Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe zwenn nou pou nou koz lor laktialite an kreol. Anou get bann tit sa zournal la. Enn reform dan sistem pansion pou bann andikape, akot pou donn plis linportans nivo otonomi dimoun la, alor ki ansien model ena sertin bann limit. Nou pou al Park Nasional des Gorges dan Rivier Nwar, akot pe devlop enn proze pou evalie lasante lafore la. Sa li pou permet Moris dan fitir vinn enn partner dan marse mondial pou karbonn, seki pou enn gro pa dan proteksion biodiversite. Pandan Bhojpuri Gamat sa dimans la, finn rann de artis omaz, Sona Noyan ek Basant Sipol, enn lokazion osi pou koz lor linportans prezerv sa lang la. Ek Ouganda parmi bann premie pei dan lemond ki pou koumans enn tretman pou malaria pou bann ti baba. Sistem pansion invalid pou al konn enn reform an profonder. Ziska aster la, pou fer evaliasion, ti pe servi enn model medikal ki kapav paret rizid ek finn depase. Pe atann ki nouvo model la pou plis sosial ek pou konsider osi ziska ki nivo dimoun la otonom. Bann explikasion Yassine Delmamod. Pou ena enn reform total sistem pansion invalidite, so bann aks prinsipal inn fini anonse. Sa desizion la inn pran parski model ki pe servi ziska ler finn atenn so limit. Iral ena 15 an. Lane dernier, enn nouvo evaliasion so bann aptitid par Medical Board Minister de Sekirite Sosial inn les so bann paran dan linkonpreansion. Kouma nou fer kalin? Li fer bien, fer bien. Mama. Bon garson. Enn dokter inn apel mwa dan kwin, dir mwa mo bizin fer mo zanfan vinn indepandan. Mo zanfan, li non-verbal. So laz mantal, li kapav ant 3 e 4 an. Kouma mo fer sa zanfan la vinn indepandan? Mo'nn poz mwa sa kestion la. Kelke tan apre, mo gagn let ki dir ki mo'nn rezete. Mo mari inn pourswiv minister. Finalman, nou'nn resi gagn papie. Se n'est que, mo panse an zanvie ki nou'nn gagn konfirmasion ki li pou ziska 60 an. Dapre bann spesialis lor terin, evaliasion poursantaz andikap enn dimoun ti souvan aleatwar. Se enn prosedir pirman medikal, seki mo konpran, parski tou sa deside par enn medical director, se li ki ena lame pou mwa pou desid sa. Me li pa ase transparan, me petet pou bizin ena li dan enn transparans pli vizib pou ki dimoun kapav konpran ki ete 60, ki ete anba 60, ki ete above 60. Nou pa tro dakor avek lametod de sa tip de matematik la. Enn dimoun, petet li pena enn kote lame ou mem enn kote lipie, li'nn fer anpite. Defwa li ti pe site. Donk, li pa ti pe kalifie a 60 poursan. Donk, zordi, ena sa sipor la. Me kanmem, le difikilte res lemem. Se pa enn sif ki vremem kapav exprim lasoufrans, le difikilte sosial d'une personne. Laspe sosial, mo panse, li pou bizin ena plis le desi lor sa laspe de kantifikasion la. Pou bann zanfan otis, sitiasion la ti ankor pli konplike. Une personne avec l'autisme, nou pa kapav koz poursantaz. Donk la, mintnan, kan enn zanfan, li pe al pas devan enn board, le board medikal, ben, les médecins vont regarder, si li parl, bonjour, l'enfant va répondre bonjour, comment tu t'appelles, il répond, madame, c'est bon, et on va pas lui donner. Maintenant, qu'est-ce qui fait que un enfant avec, ou un adulte avec l'autisme léger ek enn avek enn otism lour, kouma ou kapav departaz sa, dir, ok, sannla 60 poursan, 80 poursan otis, lot la, la 5 poursan otis. L'autiste, c'est l'autiste. Mais un enfant, quand il est autiste, ah ben, il peut faire certaines choses, mais il ne va jamais être à 100 pourcent autonome. Se tousala ki'nn pous lotorite pou amenn bann sanzman. Lor nouvo board evaliasion pou ena bann dokter ek bann sikolog parmi lezot. Pou ena le personn an sitiasion de andikap emem e pou ena egalman bann stakeholder, setadir bann akter ki dan le sosial, bann militan ou petet mem bann aktivis ki vreman konpran le domenn, ki konpran ki bann difikilte ki dimoun fer fas lor terin. Ek sa pou permet enn assessment pli larz, enn assessment pli broad e sirtou li kapav permet ki la kot le medikal li ti pe site, me laspe, ou ratrap li par laspe sosial. Anplis, nouvo sistem la pou osi pran an konsiderasion bann maladi rar, sirtou kot bann zanfan. Nou koz lanvironnman, etidie lasante lafore pou gagn bann done lor emision karbonn dan Rivier Nwar, se enn proze pou lavenir biodiversite ki finn ne Mauritius Native Forest Alliance. Li enn premie pa pou ed Moris vinn enn partner dan marse karbonn dan lemond. Reportaz Jalila Senali. Dan gorz Larivier Nwar, ena enn dizenn madam ki pe travay. Azordi gramatin, kouma sak zour depi lindi ziska vandredi, zot fer dezerbaz ek plantasion bann plant andemik lor Macchabee Trail. Rivier-de-Chine bien anvaisan e sirtou li pa les okenn lespes indizenn pouse, sirtou an term de rezenerasion. Apre de trwa mwa ankor, nou pou trouve ki ena bann lezot lespes ki vinn anvair, par exanp, kom le watouk. Lerla sa osi, nou bizin fer enn lot letap ankor, nou retir sa watouk la. 100 met pli lwin, nou retrouv Imtiaz. Lor sa parsel 0,25 ektar ki apel MNFA Plot 6 la, ena plis ki 770 plant, parmi zot ena bann pie santener. So travay li bien presi, kolekte bann informasion dan kad Mauritius Native Forest Alliance Project ki ti lanse an 2021. La, nou pe mezir le diamet zis pou ki nou kone ki groser li ete a enn oter de 1,3 met. Nou fer li pli siantifikman posib, ki kan nou mezir tou nou plant, nou ena enn standard lor nou measurement. Avek sa measurement la, lerla nou kapav kalkil nou biomas, setadir komie so mas ete a zis la. Nou osi pran so oter normalman. Sa lexersis la fer lor enn baz aniel pou determinn leta de sante sa lafore tropikal la. Enn fwa bann done kolekte, Imtiaz anrezistre sa bann informasion la dan enn lozisiel. Sa se nou kapasite an se moman. 10 tonn karbonn dan sa plot 3 la. La, seki nou pe fer, nou pe kree enn baseline data kot nou pe dir, ok, pwin 0, nou ena otan pie dan sa terin la, nou kalkil so carbon sequestration, komie espes ena. Sa proze la, li pou kontigne pandan 1 an, 2 an. Down the line, lor pwin nimero 2, nou pran enn lexanp, 2 an down the line, nou pou repran enn measurement. Setadir, nou pou donn letan pou sa pie la grandi dan enn kondision kot nou pe retir sa bann espes anvaisan. Anmemtan, nou pe gard le kou, komie li kout nou pou fer sa kalite maintenans la. E lerla, nou pran tou le de sif, komie li koute fer maintenans pandan 2 an, e komie sa plant la inn grandi e komie li kapav sekestre an term de karbonn. Lerla, depi sa, nou kapav kalkile enn baseline price, komie li kapav kout enn dimoun, enn indistri ou enn private sector, si li anvi vinn investi dan carbon market dan Moris, pou dir, ok, mo pre pou donn ou 1 milion roupi, par exanp. Obzektif, fer sa parsel later la vinn enn Conservation Management Area, parey kouma Brise-Fer ki nise dan bann gorz Larivier Nwar. Premie konservasion o nivo de dezerbaz ti koumans isi mem. E la, nou pou trouv ladiferans, nou pou trouv plizier lespes, e le tron mem de bann lespes mem, li pli gran. E la, inn ariv enn faz ki li pena tro de maintenance, parski bann plant la inn bien etabli, e nou pou trouve ki rezenerasion li boukou. Isi, definitivman, nou kapav dir ena plis de carbon stock. Proze MNFA ti aborde dan kad enn tab ronn organize par ALU School of Wildlife Conservation avek partisipasion plizier parti prenant. We were joined by Pollination, who are an international advisory firm that HSBC has partnered with on climate asset management, which is looking to invest in projects like these, to focus on Mauritius and to work with us, our clients, and all of the stakeholders on a really positive impact. Lavizion se lans Moris lor marse mondial di karbonn. Pou sa, bann desizion politik bizin baze lor bann done siantifik. Nou pou lans Moris sur le marché mondial du carbone. Bann pei, bann gran konpagni ki emet boukou karbonn pou kapav offset zot emision de karbonn an rachetan de kredi de karbonn ver e ble avek Leta morisien. Repiblik Moris li fer parti enn de bann biodiversity hotspots dan lemond. Nou bann lafore indizenn pou donk kapav vinn enn atou mazer pou adaptasion a sanzman klimatik ek bann investisman favorab a lanatir. Burnout, li pa kit personn, me bizin kone ki bann madam ek misie pa viv li parey. Se seki nou aprann dan enn letid de Liniversite Moris. Alor ki nou pe viv avek lintelizans artifisiel, bann resers pe koz lor limit soutien emosionel dan sekter servis. Anisha Madaya. A enn moman kot sekter servis bizin inove san are pou res efikas ek dirab, sirtou avek larive masiv intelizans artifisiel, bienet bann travayer inn vinn enn size bien inportan. So what is the definition? Dan sa kontex la, set reserser finn fer enn letid pandan enn an edmi pou konpran kouma stres profesionel afekte zom ek fam diferan. Dans cette étude, ce qu'on voulait comprendre, c'est quels sont les facteurs qui contribuent actually au burn-out. Pour les femmes, avoir ce qu'on appelle higher workload a un effet beaucoup plus grand sur le burn-out. Plus de support venant des amis, moins de risque de burn-out. Pour les hommes, c'est un problème de devoir dépendre sur ses amis in the long term, mais c'est un effet contraire, au fait. Dan sa letid la, sekter lotel ti o sant, parski se enn domenn kot burn-out bien prezan. Dans le domaine des services, je pense que le burn-out devient plus prononcé parce qu'il y a des horaires qui sont pas conformes au, disons, 9 to 5. OK, c'est sur le niveau 24/7 et c'est très, très important de comprendre l'industrie, l'évolution de l'industrie touristique on a gender-based approach. Rezilta letid la bien kler. Lit kont burn-out pa kapav fer dan enn sel manier. Pou bann fam, bizin repans fason manier travay pe partaze. Pou bann zom, bizin met enn soutien bien striktire ki respe zot fason viv zot vilnerabilite. Dan enn kontex kot sekirite alimanter pe vinn enn priorite dan Plaine Sophie, enn inovasion agrikol finn atir nou latansion. Tunraz, enn manm Midlands Agricultural Credit and Marketing Cooperative Society, depi lane dernie, li finn adopte enn nouvo teknik pou plant zinzam san pestisid, me ou pou trouve dan bann larou resikle. Anou get reportaz Madvi Jagannath. Dan Plaine Sophie, nou kapav trouv plizier parsel bann kiltir varye. Me dan enn kwin sa later la, enn santenn bann larou ki pe servi kom plans plantasion pou zinzam atir latansion. Isi, nou enn landrwa tro imid e zinzam pa vinn kouma bizin, li gate vit, li pa tenir lontan. La, mo'nn koumans aplik sa, sey sa teknik la, plant dan bann karoutsou. Ena enn avantaz avek li ki li pa tenir delo. Delo la, ni siklonn, nanye pa afekte li. Tenraz, li osi enn prodikter semans de kalite. Pou reisir sa kiltir la, li insiste lor linportans pou bien prepar later avek konpos ki ris ek san pestisid. La, nou met enn later ki deza ris avek bann ti konpostaz. Lerla nou remet enn lot prodwi, apel sa lasann, e li melanze ar legim. Lerla nou met litir poule, nou met konpos, seki deza servi dan laser. Nou plant bann boutir zinzam la. Apre nou rekouver li, mix later. Ou trouve kan nou pou ras enn de, ena bann lever ki sorti ladan. Sa lever la, li organiz sa later la bien pou ena enn bon prodiksion. Plante an out dernie, zinzam li met anviron 9 mwa pou atenn so matirite e li finn anfin pre. Dan de larou, nou servi 500, 500 gram, savedir 1 kilo, e an retour, nou gagn 5 kilo. Sa teknik la, li ankouraz bann konsomater, zot mem zot prodwir kot zot. E li pa demann boukou lespas. Dan kontex sekirite alimanter, kot ale, ale, nou bizin prodwir maximum noumem. Lanatir, konbine avek inpe inzeniozite, li kapav ouver lavwa ver enn agrikiltir pli dirab. Sa inovasion sinp me efikas la, li kapav sanz ladonn pou bann agrikilter dan sa rezion la. Sa dimans la, bann artis finn zwenn dan MGI pou Bhojpuri Gamat Festival, enn randevou pou selebre kiltir, me osi promouvwar sa lang la. Sete lokazion pou rann omaz de artis renome, kouma ou pou trouve dan sa reportaz la avek Sarah Onou. Dan Mahatma Gandhi Institute dan Moka, Bhojpuri Gamat Festival 2025 inn marke par enn vibrant omaz a de figir anblematik de lasenn kiltirel morisienn, Sona ek Basant. Enn selebrasion de zot parkour ek lalang ki zot inn kontribie pou fer reyone. Pou bann ki ti prezan, inkilke lalang Bhojpuri a bann zenn, se enn defi ki bizin releve. मीनाक्षी लाई रथ बोलाए, पापा दरवाजा खटखटाए। बिजली जैसे मैया उठे, पापा के भूख लग जाए। Dan tou lakaz, se mama, papa ki bizin pran premie prekosion. Li, li bizin antrenn so bann zanfan kouma bizin viv dan lavi, kimer nou bizin gard nou kiltir. Enn kinzenn artis inn partisip a Bhojpuri Gamat Festival, lokazion montre zot talan. Bhojpuri Gamat, se enn aktivite ki lontan dan tou dimoun dan lakaz maryaz, se samem ki zot fer aktivite, mem pou ti latant, zot fer sant sante. Me nou ti ena de gran lerwa avan, enn ti apel lerwa Sona Noyan, lerwa Lenor, enn lerwa Lesid ti apel Vasant Sipol. Me malerezman, tou inn fini desede. Bann zenn azordi, zot pa lekol Bhojpuri. Alor sa gamat, sa sante ki nou pe sante la, li pe rant dan lakaz tou dimoun. E bann zenn, par lasanson, zot pe koumans koz Bhojpuri, zot pe koumans sante e zot pe koumans konpran Bhojpuri. Nou tou pe dir ki bann zenn pa pe koz li, me selman zot koz li, zot konn li. Me bizin gagn ti pous, e mo bien kontan ki le gouvernman de Maurice finn amenn sa a l'UNESCO e pe pran ladesizion pou amenn li dan lekol. Prezan sa levennman la, Prezidan de la Repiblik, Dharam Gokhool, ek plizier lezot personalite. Prezidan inn soulign linportans servi bann zouti teknolozik pou promouvwar Bhojpuri. AI, li kapav kree boukou sanzman. Me enn kiksoz ki li kapav kree, se ed promouvwar bann lang ansestral. Nou bizin kree dan Moris enn Institute of Languages. Parski nou konn angle, franse, nou ena mandarin, nou ena ourdou, tou langaz ena. Nou met tou sa bann langaz la ansam, nou kapav vinn enn pei inik o mond. भोजपुरी और हमनी के इतिहास, देश के इतिहास के बहुत बड़ा संबंध बा। Bhojpuri Gamat Festival pe rapel ki prezerv Bhojpuri, se prezerv enn par esansiel de lidantite morisienn. Enn lalang popiler, vivant, ki pe demann zis ki kapav tann li. Nouvel deor Ouganda parmi wit pei dan lemond ki finn partisip dan enn letid pou devlop enn tretman pou malaria parmi bann ti baba, enn tretman ki laboratwar Novartis finn trouve. Selon laboratwar la, ant 3,4% ek 18,4% ti baba mwins ki 6 mwa gagn sa maladi la dan lwes Lafrik. Ek nou lekip finn osi al zwenn Thierry Maclou ki finn koumans kree bann pano an neon, enn aktivite ki rezilta so kreativite ki lie avek lalimier. Donk, a Rose-Hill, se so kreativite ki finn donn vi sa bann lar la. Donk, enn reportaz a swiv dan zournal 19h30. Anou get nouvel letan aster la avek sitiasion zeneral. Ena enn kouran der leze ki pe sirkil lor nou rezion. Previzion pou prosin 24 er, divan pou soufle donk depi est sud-est anviron 15 kilomet er. Letan pou bon dan lasware, pou ena bann niaz depi sid-est ki pou fer ki pou ena lapli lanwit ek demin gramatin dan lest, lesid ek lor bann oter. Minimal pou ant 14 ek 16 degre lor plato ek ant 18 ek 20 degre lor lakot. Dan lapremidi demin, letan pou kouver dan lwest ek nor-west. Tanperatir maksimal pou ant 20 ek 23 degre lor plato ek ant 25 ek 27 degre lor lakot. Lamer pou for andeor bann resif avek bann vag sid-west 3 met, mare ot 21h20 ek demin 11h49, li pou ba demin 4h42 ek 17h08. Soley pou leve demin 6h43. Sa zournal la pe fini isi, madam, misie. Mersi ou finn swiv li. Port ou bien. Bonswar.